Pleiber-Krist. E-giz kalz a dud e poent-se ne oant ket bet james war bord ar mor. War an tamm douar patatez emañ hor buhez. Patatez sélection mar plij. War o leve emaint ha bevañ a reont ar retred didrouz ha eürus. 15 buoc'h bennak o deus savet ha pemp bugel. Ar saout zo bet gwerzhet tout hag ar vugale zo aet war o zu, pep hini e du. Daou devezh-arat o deus dalc'het da lakaat patatez hag un tamm legumaj. Hag un tamm leton da Lili ar gazeg. Per a gare kalz Lili ha Katarin ivez. Per en doa prometet da Lili ez afe en retred asambles, ne gwerzhe ket anezhi al Lili. Ar vuhez a tremene mat, nemet Katarin komañse da glemm. Ar rumatismoù oa krog enni. An artroz kredabl. Muioc'h-ha-mui a boan en doa da vale ha da ober war-dro an ti. Merañ medisin en ur gwelet e Kervontroulez, rhumatolog hag all, hep ober efed ebet dezhi. Memes Kalareg hag Eriser n'o ket graet avat eo. 'Benn ar fin eo aet da welet ar medisin nevez staliet e Pleiber. Hennezh 'neus kemeret e amzer, 'neus sellet pizh diouti. Tastorniet 'neus anezhi mat, troet distroet e-giz ar grampouezhenn. Ha goude-se ar vizit en deus padet ha se ne oa ket evit displij dezhi tamm ebet, ar c'hontrol eo. Goude-se ar medisin en deus leuniet un ordonnañs. Derc'hur thalassothérapie. Teir sizhun e Rosko. E vont da welet Stéphane da Rosko. Hag ar medisin da lavar. Vous savez, vous savez, madame, la réputation de notre maire de Roscoff n'est plus à démontrer. Donc profitez-en, surtout que vous habitez dans la région. Erru er gêr, Katarin dismeg da Ber penaos eo paset ar vizit gant ar medisin. Ne rouezan ket re ma deo gant pe gantañ, met da'm soñj eus bet un efed. Setu. Goude-se, petra an efed zo bet ya pe donc Per ne oan ket bet james da Rosko da Rosko met Per oa deja bet da marc'h-legumaj E Kastell. Setu n'eo ket mont da Rosko e rafe aon dezhañ. Met Katarin ne oa ket re chalet da vont da Rosko. N'oa ket c'hoant laskañ Per e-unan er gêr. Setu savas ar mennozh da Ber. Hey Katarin, e-lec'h dit mont da Rosko, me 'c'hellje mont na blas gant Lili, kerc'het dour-mor dit. Toal ar varrikennoù 'm eus er greñch. Ma, lavar Katarin. N'eo ket sot ar pezh a lavarez. Aesoc'h e vije din. Distrabasoc'h, marc'hamatoc'h, kouronkañ ma zreid Er gêr, 'barzh ar bodez, e vije lakaet dour-mor e-barzh digaset ganit evit distanañ ma zreid. Setu an devezh war-lerc'h, Per e oa o sterniañ Lili ouzh ar satos hag eus karget e-barzh. Ur varrikenn a Sarah Kerc'h da Lili hag e casse-croûte. Setu Lili kontant-tout o Lili ha Per o vont, fier o-daou, o treuziñ peñsez. A-raok erru e Kastell. O pebezh arvest e plas erru e plas kreiz-kêr. Gwelet tout ar c'harrajoù kaol, ar c'harrajoù artichaod renket brav, pegen kaer! Ne oa ket gwelet ur penn o tipaseal. Ha per profit evit goulenn an hent evit mont treuzek Peraridi. Erru an dirak an ostaleri a laver e chomont a-sav. Lili 'neus urzh da gaout un tamm kerc'h ha Per ar c'harta-gwin evit diskenn e gas-krout. Ha Per da c'houlenn digant an ostiz pelec'h e karfe dour-mor evit pareañ e wreg. O erruet eo a lavare peus nemet treuziñ an hent ha en em renkañ un tammig pelloc'h 'vo aes deoc'h karg an dour. Ha profitañ keit an dour-mor zo digoust peogwir eo bremañ implijet evit ober bep seurt evachoù. Ha setu Per o vont hag a karg an dour gant ar sailh leun a varrikenn hag int distroet d'ar gêr gant an dour sakr. Kontant o-daou ha Per da vout erru er gêr, Per lavar da Gatarin. Ha bremañ 'peus un bain-pied da ober teir wech bemdez. Ah. An devezh war-lerc'h, Katarin komañse kaout gras. Met n'eo ket taol lavar Per n'em em okupiñ deus treid, depend eo dit pareañ ar penn all. Ha bremañ e rankez evañ ur werennad dour teir wech bemdez. Ha dour-mor evel-just. O Katarin e chache war he muzelloù, ken put 'oa an dour. Met Per chome war evezh. Ne gredoc'h ket marteze, met evit ar fin ar sizhun, Katarin ez ae kalz gwelloc'h. Met ar varrikenn e oa kazi goullo. Ma, lavar Per, mat eo mod-se, 'z eus nemet mont d'ober un dro all da Rosko, n'eo ket 'ta Lili, a lavar Per dre ar prenestr. Setu, al lun vintin, Per e oa adarre o sterniañ Lili ouzh ar satoz. Ha e kontant o-daou evit da rentañ servij. Setu e oant o heuliañ ar briñsez, ar priñsez. Ha laboused zo tro Per a laoska e spered an nijal. Ha laboused zo troidellañ tro ar satoz hag a tro tro ar gazeg. Ha Lili da strinfal, pfff! Ha hejal e benn, d'an aer d'an traoñ, d'an traoñ d'an aer. Oh, hag Lili oa kontant. Erru an nevez-amzer. Setu, da c'houde, e oant o pignat ar sav Kerlodi e reont anezhañ da c'hovel evit kemer un tamm startijenn. Donc nerzhus o-daou ez eont buan-ha-buan betek ar mor. Treuzek Peraridi ha Per o sellet ken a c'helle ha Per a sellet ken a c'helle. Biskoazh kemend-all, ramaset tout an dour, n'eo ket posubl alato. Ma vije gouezet 'mije kaset mur a varrikennoù wech kentañ dre ma faot eo. E barre bras 'oa an devezh-se.